sa Dalaguete. Mayong buntag mga bata. Mayong buntag, Teacher Julie. Mayong buntag, classmates. Haring kaibo na nakita ko. Good morning, children. Good morning, Teacher Julie. Good morning, classmates. I'm glad to see you again. Remember, ang batang matamlay. Gulat sa gulay. Goodbye, children. Goodbye and thank you, Teacher Julie. Class dismissed. Diba? Nag-awal ng mga titulang. Himslong pag-aalo. Kay kusog ka, lumitong na ulog. Utanon! Maugado ang contingent number 18 Utanon Festival sa Dalaguete.